Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъӕууон хӕдзарады ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Фидӕны дыргъдон бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар. Бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс не мбӕстӕгтӕн фадат фӕзынд Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр клиникӕты хос кӕнынӕн. Культурӕ нацийы хӕзнадон абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц культурӕйы къабазы кусджытӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты хицӕн арӕзтадон объектты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый тыххӕй сӕйраджыдӕр ныхас цыд сӕрмагонд штабы радон рабадты. Ныхас ма цыд куыстуӕттӕ Растдон, Сады Ирыстоны ӕмӕ Родники Осетии архайды фӕдыл дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти сӕрдариуӕгадӕй абон уагъд ӕрцыдис сӕрмагонд штабы рабадт, цыран ӕркастысты фондз фарстмӕ. Амӕй размӕ рабадт арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуардӕн бахӕс ӕрцыд, цӕмӕй бабӕрӕг кӕна университеты ног агъуысты арӕзтад куыд цӕуы, уый. Ныр штаб рабадты куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй куысты график къуылымпы кӕны ӕмӕ мгъуыдӕй фӕстӕдӕр баззадысты 19 боны. Загъта ма драмон театры арӕзтады къуылымпыдзинӕдты тыххӕй дӕр. Абонмӕ йӕ аразӕг организаци «Эверест» энергоресурсы куыстуат ӕмӕ кусджытӕй дары 3 милуан сомӕй фылдӕр хӕс. Арӕзтады министр бахаста бӕлвырд фӕндӕттӕ хъуыддаг рараст кӕныны тыххӕй ӕмӕ йемӕ сразы хицауады сӕрдар. Уымӕй дарддӕр Зӕгъойты Эдуард ӕрдзырдта Инары ссӕуӕг объекты тыххӕй дӕр. Куыстытӕ рӕвдз цӕуынц сӕ фылдӕры. Куыстӕуы ма уынгты дон ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕ баивыныл дӕр. Аразынц Кировы, Калинины, скъолайы, Дзауы, къуырисӕрӕй та рӕвналдзысты фӕсивӕд ӕмӕ Герцены уынгты хызӕгтӕ ивын ӕмӕ уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Ныхас ма цыдис Хъайтарты уынджы кӕрон цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтады тыххӕй дӕр. Куыд банысан ӕрцыдис, афтӕмӕй ӕввахс дыууӕ къуырийы ам ӕрӕвналдзысты арӕзтадон куыстытӕм. Арӕзтады министр хӕдивӕг Гаглойты Сергей та информаци радта Тъельманы уынгыл бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзары цалцӕджы куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Экономикон райрӕзты министр Зӕгъойты Вильям та радзырдта куыстуӕттӕ Растдон ӕмӕ Сады Иристонаимӕ сӕ ӕмархайд ӕмӕ ныртӕккӕ цы куыстытӕ кӕнынц, уыдон тыххӕй. Ведутся работы по благоустройству территории. Также сегодня должны привезти зеленые насаждения ели из Владикавказа, которые тоже будут на территории, ну, облагораживать территорию. Что касаемо сада Иристона. Практически закончился плантаж и культивация всего участка земли, 60 гектаров. Родники Осетии. Линия готова к производству. Пробную партию минеральной воды произвели. Качество воды оно хорошее. Я сегодня пробовал его, ну, по органолептическим данным хорошая, средняя минерализация и газация средняя. Зӕгъойты Вильям радзырдта куыстуат Родники Осетии архайды тыххӕй дӕр. Уыдон ныридӕгӕн рауагътой сӕ продукцийы фыццаг партимӕ сӕм ис дарддӕры хорз фӕндтӕ. Хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй хорз уавӕртӕ арӕзт цӕуынц инвестортӕн ӕмӕ адӕмӕн цадӕггай фылдӕр кӕнынц куысты бынӕттӕ. Плиты Георгий, Газаты Елена, информацион рауагъд «Абон». Цадӕггай размӕ цӕуы нӕ хъӕууон хӕдзарад, банысан кодта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти, дыргъбӕлӕстӕ ныссадзын кӕм фӕнд кӕнынц, уыцы зӕххытыл йӕ азылды рӕстӕджы. Фидӕны дыргъдонмӕ ӕрбаластой талабӕлӕстӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты сӕ садзынмӕ. Ныр та уал арӕзт цӕуынц дыргъӕфснайӕн бынӕттӕ. Хицауады сӕрдарӕн йӕ азылды рӕстӕджы йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон нӕ хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти федта Ирыстоны дӕргъдӕттӕ, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы районы 60 гектары фӕзуатыл дыргъбӕлӕстӕ ныссадзын кӕм фӕнд кӕнынц, уыцы зӕххытӕ. Ам ныссадздзысты фондз сорты фӕткъуыйы бӕлӕстӕ. Ацы хъуыддаджы инвестор у уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнӕг, кӕцымӕ ис ацы хъуыддаджы хорз фӕлтӕрддзинад. По самым современным методам разбивается здесь фруктовый сад. Значит, будет высажено 160 тысяч яблоневых саженцев, пяти разных сортов, наиболее востребованных сегодня и популярных саженцев, саженцы завозятся из-за рубежа, из Словении, да, если не ошибаюсь, из Словении завозятся, вот они разгружаются, вы это можете заснять и посмотреть. Саженцы, которые свою эффективность и приживаемость на территории и в Российской Федерации, и здесь на Кавказе, на Кавказе, на Северном Кавказе, то бишь и здесь они пригодятся прежде, прежде чем остановились именно на этих саженцах, на этих видах саженцев. Были проведены соответствующие мероприятия по изучению почвы, анализ почвы и так далее, чтобы максимально оптимальные условия приживаемости соблюсти. Все это соблюдено. Поэтому мы надеемся, что проект получится. И первый вот подобного рода проект разбивки сада по самым современным методологиям сельскохозяйственным у нас, я думаю, будет реализован. Ацы бонты фидӕны дыргъкуыстгӕнджытӕ ӕрбаластой 44 000 тала бӕласы, донхӕрӕн шлангтӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты талатӕ садзынмӕ. Дыргъдон ацы ран уыдзӕнис, уырдӕм ӕввахс цӕуы донхӕры къанау ӕмӕ уый фӕрцы зайӕгойтӕ нӕ уыдзысты донцух. Уымӕй дарддӕр ма фӕнд кӕнынц 10 гектары талахъомылгӕнӕндон саразын дӕр. Сӕхицӕй уӕлдай ма уӕд талатӕ уӕй кӕндзысты не мбӕстӕгтӕн дӕр. Ӕркӕнгӕ фӕллой хъуамӕ ӕфснайд цӕуа ӕмбӕлон уавӕрты, уый тыххӕй сараздзысты дыргъӕфснайӕнтӕ дӕр. Сӕхӕдӕг кӕй ӕрзайын кӕной, стӕй адӕмӕй цы дыргътӕ райсой, уыдоны иу хайӕ араздзысты дыргъы дӕттӕ, джемтӕ, павидла ӕмӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Это довольно-таки вот удачный опыт как раз выработки и реализации проекта, который, я очень сильно надеюсь, что приживется и ожидаемую пользу для развития садоводства в нашей республике принесет. Я думаю, что за ним последуют и другие проекты в данной отрасли. Есть у нас, ведутся переговоры и с другими инвесторами, да и наши местные фермеры тоже заинтересовались уже этим опытом. Так что я думаю, что богатые традиции садоводства, которые у нас в республике были, они на пути возрождения. Хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй цадӕггай рӕзы нӕ хъӕууон хӕдзарад. Ам уал ныридӕгӕн 2000 тала ныссадздзысты талахъомылгӕнӕндоны. Ныссадздзысты ма дзедырӕг ӕмӕ саунӕмыг дӕр. Вы весь материал завезли уже для разбивки сада? Или еще? Для разбивки сада все, да. Для разбивки Все сада все. компоненты на месте. Да. Самое главное Поля на сегодняшний месте, день провода посадить. на месте. Шланги есть завезены, да? Да. Маленький будет идти с Италии после 10 апреля, который же на веточке вешается. Да. Подводки делают. Прямо к каждому деревцу будет. 160 тысяч саженцев хотите высадить, да? Да, минимум, да, минимум. Инвестор куыд загъта, афтӕмӕй талатӕ ныссадзынӕн нырма уазал боныгъӕд у ӕмӕ куыддӕр зӕххы температурӕ фӕхъармдӕр уа, афтӕ рывналдзысты ацы куыстмӕ. Уый уыдзӕнис апрелы мӕйы. Ныр та уал рывнӕлдтой дыргъӕфснайӕнтӕ аразынмӕ. Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бадзырды фӕлгӕтты не мбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕнис Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр клиникӕты хос кӕнынӕн. Ахӕм ӕххуысмӕ хаст ӕрцыд ЭКО дӕр. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ацы медицинон лӕггадмӕ та ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ ӕмкъӕйттӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Венесуэла куы банымадта, уый фӕстӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сфидар сты дипломатон ахастытӕ ӕмӕ аккредитацигонд ӕрцыд Хъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ ӕмкъӕйттӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг. Малай бафӕрсун. 2013 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд не мбӕстӕгтӕн сӕрмагонд бӕрзонд технологион ӕххуыс ӕмӕ сӕ хостӕ сифтонг кӕныны тыххӕй. Ацы ӕхсӕнхицауадон бадзырды фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгтӕн, кӕцытӕ регистрацигонд сты Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр, фадат фӕзынд егъаудӕр клиникӕты хос кӕнынӕн. Ахӕм дыууӕ 2013 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд не мбӕстӕгтӕн сӕрмагонд бӕрзонд технологион ӕххуыс ӕмӕ сӕ хостӕ сифтонг кӕныны тыххӕй. Ацы ӕхсӕнхицауадон бадзырды фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгтӕн, кӕцытӕ регистрацигонд сты Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр, фадат фӕзынд егъаудӕр клиникӕты хос кӕнынӕн. Ахӕм бӕрзонд технологион ӕххуыс кӕнынмӕ хаст ӕрцыд ЭКО дӕр. Ахӕм ӕххуыс райсынмӕ нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад адӕмы ӕрвитын райдыдта 2016 азӕй фӕстӕмӕ. 23 семейные пары мы в прошлом году направили в клиники Москвы и Санкт-Петербурга. И на это было израсходовано 5 миллионов 841 тысяча 73 рубля. Вот это то, что было в 2016 году. В ближайшее время, в ближайшее время, уже вот сегодня нам приносят документы, еще 13 вот этих семейных пар будут также направлены на экстракорпоральное оплодотворение. И в дальнейшем при посредстве, при помощи президента, фонда президента, вот эта программа будет реализовываться дальше. Не мбӕстӕгтӕн ма ЭКО аразыны фадат фӕзынд Цӕгат Ирыстоны дӕр, фӕлӕ йӕ саразынӕн ис бӕрӕг домӕнтӕ. Есть возможность, она появилась буквально вот позавчера, я разговаривал с главным врачом клиники Северо-Осетинской госмедакадемии, то есть это граждане Северной Осетии, которые вот имеют гражданство Северной Осетии, вот им вот такую помощь практически бесплатно, за исключением вот амбулаторного сегмента обследований, бесплатно можно оказать вот в этой клинике на улице Титова во Владикавказе. Пожалуйста, мы ждем наших граждан, у которых есть желание провести эту манипуляцию во Владикавказе. Но я еще раз подчеркиваю, это только те граждане, которые имеют регистрацию в Республике Северная Осетия Алания, ну и, соответственно, полис обязательного медицинского страхования. Вот это то, что касается у нас направлений на экстракорпоральное оплодотворение. Бӕрзонддӕр технологион медицинон ӕххуыс не мбӕстӕгтӕн сӕ бон райсын у куыд Беслӕны бирӕпрофилон клиникӕйы, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы клиникӕты дӕр. Фӕлӕ уыцы адӕм сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ, кӕцытӕ ӕппынӕдзухӕй цӕрынц Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕмӕ регистрацигонд сты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон страхкӕныны системӕйы. 107 было направлено в клинику города Беслан. Из этих 107 80 закончили лечение в 2016 году, а остальные 27 поставлены на лист ожидания на 2017 год. Пять больных по квотам Министерства здравоохранения Северной Осетии и 29 больных, ну это так, чисто вот по договоренностям, отсюда звонок и так далее, пролечены в клиниках, различных клиниках Российской Федерации, но тоже в счет полисов обязательного медицинского страхования. То есть это лечение, которое больным обходится бесплатно. То есть и Минздрав Южной Осетии за это не платит, ни сами больные за это не платят. Григорий Кулиджанов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ранымайгӕ низтӕн хос кӕнынц ӕнӕаргъӕй, фӕлӕ фидын хъӕуы цӕстыты ӕмӕ стӕджы низ схос кӕнынӕн. Ӕдыппӕтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы клиникӕты хос кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцыд 293 адӕймаджы. Битеты Иринӕ, Гасситы Арсен, информаци рауагъд Абон. Венесуэлӕйы раздӕры президент Уго Чавесы амӕлӕтыл 4 азы сыххӕсты фӕдыл мысӕн мадзӕлтты хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма ам уыдис къорд фембӕлды. Кусӕгон балцы фӕстиуджыты тыххӕй у уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы рмӕг. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Венесуэла куы банымадта, уый фӕстӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн сфидар сты дипломатон ахастытӕ ӕмӕ аккредитацигонд ӕрцыдысты минӕварадтӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци цалдӕр хатты уыдис Боливариаг республикӕйы. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Коцты Алан ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвар Боливариаг республикӕ Венесуэлӕйы Козаты Нарим хайад райстой президент Уго Чавесы амардыл 4 азы сӕххӕсты фӕдыл мысӕн мадзӕлтты. Уыдон уагъд ӕрцыдысты Каракасы. Делегациями, которые принимали участие в этих памятных мероприятиях. В рамках первого дня у нас проходило мероприятие, которое называлось «Чавест антиимпериалист». Это была научно-практическая конференция и форум. В кулуарах этого форума мы встретились с родным братом Чавеса, выразили ему соболезнования в связи с вот этими обстоятельствами, в связи с гибелью Чавеса, выразили нашу солидарность боливарианскому народу. Хуссар Ирыстоны делегацийӕн ам уыдис къорд фембӕлды. Уыдон нымӕцы ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Делси Родригес Гомесимӕ ӕмӕ ныхас цыдис ӕхсӕнпаддзахадон ахастыты фӕдыл. В ходе встречи была достигнута договоренность о том, что мы подпишем договор об отмене виз для владельцев дипломатических, служебных и официальных паспортов. а в последующем уже и для общегражданских паспортов. Вот. По итогам встречи с заместителем министра иностранных дел по Европе Иваном Хилем у нас состоялось подписание протокола, в котором говорится о том, что мы подтверждаем необходимость расширения договорно-правовой базы сотрудничества двух стран с целью наращивания обмена опытом и информацией между правительствами. И также подтвердили необходимость подписания договора, о котором мы говорили с Делси Родригес, в течение 30 дней. Хуссар Ирыстоны делегациимӕ фембӕлд Республикӕ Венесуэлӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Владимир Заемскиимӕ дӕр. Была одна встреча на Кубе, точнее не одна, а несколько встреч. Об одной из них мы можем говорить. Это встреча с послом Российской Федерации на Кубе, с Камыниным, вот, с которым мы обсуждали возможные перспективы развития отношений со странами Карибского бассейна, а также практические шаги по налаживанию контактов в этом регионе в сфере культуры, здравоохранения и обмена опытом. Нӕ республикӕйы делегацийы уӕнгтӕ революцийы музейы дидинджытӕ сӕвӕрдтой Уго Чавесы уӕлмӕрдыл ӕмӕ Кады пантеоны та Симон Боливары уӕлмӕрдыл. Плиты Георги Козаты Дзерассӕ, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Куыста Ирыстон зонад ӕмӕ культурӕйы хӕрзӕбонӕн ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Зӕгъӕн ис, культурӕйы размӕцыды хъуыддагӕн бирӕ азты дӕргъы йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы уӕздан сылгоймаг Плиты Юзӕйӕ. Уый кӕддӕриддӕр йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кодта цӕсгомджынӕй ӕмӕ йын дарддӕр дӕр ис бирӕ фӕндтӕ. Абон нӕ республикӕйы нысан цӕуы культурӕйы кусӕджы бон ӕмӕ йын мах дӕр хӕлар кӕнӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Плиты Георгиимӕ. Нӕ исӕнгорд абон ӕхсызгонӕй фембӕлдис Хуссар Ирыстоны культурӕйы архайджытӕй сӕ иу Плиты Юзаимӕ. Юзайы профессионалон архайдӕн Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабазы ис ӕппӕт национ нысаниуӕг. 1979 азӕй фӕстӕмӕ нӕ абоны респондент архайы республикӕйы музейон хъуыддаджы. Йӕ нацийы зонад ӕмӕ культурӕйы рӕзтмӕ стыр хъусдард здӕхта кӕддӕриддӕр, ӕмӕ Абайты Васойы хӕдзар-музей баконд куы хъуамӕ ӕрцыдаид, уӕд бӕрӕг уыд, чи йын къухдариуӕг кӕндзӕнис, уыцы адӕймаг. Кӕд ацы ахсджиаг хъуыддаг иудзӕн уыд ӕнӕнхъӕлӕджы, уӕддӕр уый ӕппӕт тыхтӕй дӕр сархайдта, цӕмӕй йӕ куыст уа Ирыстоны зонад ӕмӕ культурӕйы хӕрзӕбонӕн, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Тынг хорз мероприятиятӕй мын уыдис тынг ну ирон ӕгъдӕутты тыххӕй, ирон ӕвзагы тыххӕй. Баззадысты уыдон дӕр мӕм хуынӕн гӕххӕттытӕ сарӕзтон ивӕд. Уыдонӕй мӕм састӕр баззадис афтӕ, ну Просто оригиналтӕ хуынӕн гӕххӕттӕй сарӕзтон, сӕ фӕхуыдтон. Иухатт Харебаты Патрик статья дӕр ныффыста. Уыцы музей, дам, уыцы дзӕбӕх фембӕлдтытӕ уыдис. Мӕсыг хорз аланты тыххӕй, скифты тыххӕй, иухатт нарты кадджыты тыххӕй ма ахӕм хорз докладтӕ уыдис нӕ Джоты Муратӕн дӕр, Джиджиты Юрайӕн дӕр. Тынг хорз фембӕлдтытӕ уагътам, фӕлӕ музей нал кусы мӕ басадис мӕ куыддӕр сырӕзы, афтӕ чегӕн фӕстӕмӕ нӕ куыст уыдонстӕм кӕнын. Дыууӕ минӕмазӕй фӕстӕмӕ иу зындзинӕдтӕмӕ нӕ кӕсгӕ ӕнтыстджынӕй хӕст кӕны йӕхимӕ райсгӕ хӕстӕ. Naja, представляет хан вообще ӕндӕргъуызон куыд уыдаид мӕ сӕрд Васойы музей куы нӕ куыстаинад. Не представлять кӕнын. Вот алы бон дӕр мӕ фӕндыдис нӕвӕгсы дӕр саразын, кӕд Васо жигоснайы нал уыдис, уӕддӕр мӕнӕ Къоста куыд хъӕрмӕрдтӕм дӕр хуыссы. Ӕмӕ ма йӕм бирӕ дардыл хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ уыд, фӕлӕ сын сӕххӕст уӕвын нырма дӕр нӕ бантыстис. Гӕххӕттытӕ, статьятӕ йӕхи къухфыстытӕй. Мӕ зӕгъын, уыдон дӕр на всякий случай совет дӕр сӕ зӕгъын, уыдон дӕр уыдон дӕр авторпӕтыбӕл кодтон се ппор витринӕйы оригиналтӕ. Ну, это музейные ценности, конечно. А уыдонмӕ сӕ хӕзармӕ рахастон. Плиты Юза ныр дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, кӕд бахиздзӕнис ногарӕзт музейы къӕсӕрӕй мидӕмӕ, цӕмӕй хӕсты зын уавӕрты стыр ахуыргонд Абайты Васойы цард ӕмӕ зонадон архайды фӕдыл цы документалон ӕвдисӕнтӕ бахъахъхъӕдта, махӕн ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн уыдон йӕхи къухӕй бафснайа. Плиты Георги Багатазис информацион рауагъд абон. Культурӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Зӕрдиагӕй уын арфӕ кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны кадӕн, ахадӕн у сымахӕн уӕ бавӕрд национ культурӕйы рӕзты хъуыддагмӕ, ӕмӕ уын уымӕ гӕсгӕ уӕ куыстӕн стыр аргъ кӕнынц нӕ хицауад ӕмӕ ӕхсӕнад. Сымах уӕ ирд цӕвиттонӕй равдыстат уӕ уарзт Фыдыбӕстӕ ӕмӕ нӕ адӕммӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы амонд, сабыр цард ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Культурӕйы кусджытӕ ма раарфӕ кодтой Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмӕ Парламенты сӕрдары рӕстӕгмӕ хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Инал. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Мобилон бастдзинады сӕйраг фадыджы профилактикон куыстытӕ кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ интернеты хызӕггӕнӕн ис ӕмӕ куса къуылымпытимӕ. Станцӕтӕ зӕронд ифтонггӕрзтӕ ивд кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ. Ацы куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцыдаиккой ивгъуыд декабры, фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныкъуылымпы сты. 27 марта в первой половине дня возможны временные трудности с доступом к сети интернет и голосовой связи. Это связано с профилактическими работами, проводимыми «Газпром Телекомом» на основном участке нашей оптоволоконной линии. Также ранее мы сообщали, что с 25 марта по 1 июля будут происходить плановые переключения базовых станций. Это связано в первую очередь с тем, что мы заменяем устаревшее оборудование на новое. И поэтому возможны небольшие трудности с доступом к сети интернет и голосовой связи. Мы подчеркиваем, что данные плановые работы должны были проведены раньше, но из-за антироссийских санкций у нас произошла задержка с закупкой оборудования. Также мы особое внимание уделяем предстоящим выборам, которые пройдут в республике. И поэтому, чтобы обеспечить надежной связью этот процесс, мы приостанавливаем с 6 апреля по 11 апреля все технические работы в сети. Фембӕлд адӕмон ахуыргӕнӕгимӕ, зӕгъгӕ, ахӕм акцийы фӕлгӕтты нӕ горӕты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ директор Тедеты Роландимӕ уазӕгуаты уыдысты Цхинвалы ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы раздӕры директор Бететы Хъазбегмӕ. Хорз хъомылгӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнӕг, кадджын хистӕр лӕг, курдиатджын разамонӕг, ахӕмӕй зонынц адӕм йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ацы адӕймаджы. Уый ӕнусы ӕрдӕгӕй фылдӕр радта йӕ царды азтӕй рӕзгӕ фӕлтӕры схъомыл кӕныны хъуыддагӕн ӕмӕ ныр куырыхон хистӕрӕн ис цы ӕрымыса, уый. Ӕмӕ абон уый йӕ уазджытӕн радзырдта йе взонгад ӕмӕ йӕ цардвӕндаджы тыххӕй, ӕрымысыд, Гуырдзыстоны первенствойы уӕззау атлетикӕйӕ куыд архайдта ӕмӕ куыд уӕлахиз кодта Мӕскуыйы йӕ ахуыры азтӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон цауты тыххӕй. Тынг бирӕ сты Хъазбег Григорийы фыртӕн йӕ лӕггӕдтӕ нӕ адӕмӕн ноджы фылдӕр та йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сты. Уыдоны хсӕн нӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик, культурӕйы министр Остъаты Мадинӕ, Бӕстӕзонӕн музейы директор Зассеты Мираб ӕмӕ сӕдӕгай ӕндӕр зындгонд адӕймӕгтӕ. Он один из достойных представителей нашей интеллигенции, уважаемый человек, который оставляет прекрасный след служения своей Родине, своему Отечеству. Я уже отметил, что он воспитал подрастающее поколение несколько десятков лет. И сегодня он пребывает здравый. Я ему пожелаю долгих лет здоровья. А таких встреч, я уверен, у нас еще будут с ним. Мы его собираемся пригласить в школу-интернат. Абон нӕ ӕрбакодтой народный учитель Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Фыццаг хатт ӕй федтон, фӕлӕ уже уважать кӕнын байдыдтой. Мӕнӕ интернаты дӕр бирӕ ахӕм хорз ахуыргӕнджытӕ. Тынг цымыдисон уыдис, куыд нын зӕрдта, уый дӕр мӕм тынг цымыдисон касти ӕмӕ сытӕнӕй зӕрдта уыдон дӕр йӕ ученикты иууылдӕр куыд хъуыды кӕны мӕ мӕ алы адӕймагӕн йӕ бон афтӕ не цыдаид мӕ алы адӕймаг дӕр бахъуыды кӕна сытӕ ӕрцыди уыдон дӕр мӕ тынг цымыдисон уыд. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Ирыстоны фылдӕр ахӕм адӕм уа. Мӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Ирыстон размӕ сӕвджын ис. Я очень много прожил, очень много чего знаю, очень многим я хочу поделиться. И спасибо, спасибо интернатовским детям, что они пришли, вспомнили меня. Спасибо им, низкий поклон им, земной поклон. Спасибо, что они пришли, поговорили. Вот. Мне было очень интересно, очень было красиво. Чысыл артистты хъазт рауадис цымыдисон. Дыууадӕсӕм скъолайы драмон кружокы хайадисджытӕ та радон хатт сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой уырыссаг адӕмон аргъӕуттӕм гӕсгӕ спектакль, равдыстой чысыл сценкӕ дӕр. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй сӕрыстыр сты ахуыргӕнджытӕ, райгондӕй баззадысты ныййарджытӕ ӕмӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Дыууадӕсӕм скъолайы цы драмон кружок архайы, уый хайадисджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ барухс кӕнынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕхи ӕмцахъхъӕнты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй. Кружочы разамонӕг Наниты Витали архайы сывӕллӕттӕн аивад бауарзын кӕныныл ӕмӕ афӕдз дӕргъы бакӕнгӕйӕ куыстытӕн ӕрвылахуыры азы кӕрон дӕр саразынц хатдзӕгтӕ. Ацы хатт та ныр цалдӕр мӕйы цӕттӕ кодтой уырыссаг адӕмон аргъӕуттӕм гӕсгӕ спектакль. Куы йӕ равдыстой, уӕд ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз. Красный площадь Ай, Красный площадь, Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд чысыл Сынка-Сосинка Мелодикойӕ. Ам та хорз сарӕхстысты ӕвзонг хӕдахуыр артисттӕ. Чысыл артистты хъазт рауадис цымыдисон. Уыдон ахӕм бӕрнон ахаст равдыстой сӕ рольтӕ сыххӕст кӕнынмӕ, стӕй спектакль сӕвӕрынмӕ ӕмӕ сӕ мисс батӕхуды кӕнӕн. Мах бирӕ сӕттӕ кодтам нӕхимӕ, мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди спектаклы хъазынмӕ, дарддӕр хъазтам спектаклы. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди ацы спектаклы хъазын, ӕз дарддӕр дӕр хъаздзынӕн. Главное участие для детей в этом возрасте, как сыграть. Я постарался просто объединить все сказки, чтобы все дети участвовали, чтобы никому не было неприятно. Это осетинский колорит небольшой хотел внести в эту сказку. Драмкружочы архайынц алы кары сывӕллӕттӕ фыццаг классӕй ӕхсӕзӕм къласы онг. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзарын кӕны чысыл зындзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр хъуыд хицӕн ахаст равдисын. Драмкружочы къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый сӕрмагондӕй баиу кодта цалдӕр аргъауы, цӕмӕй спектаклы архайдтаиккой ахуыргӕнинӕгтӕ се ппӕт дӕр. Спектаклмӕ кӕсджытӕ райстой хорз тӕлмӕнтӕ, ныййарджытӕн та уыдис уӕлдай ӕхсызгондӕр. Наши дети здесь уже с первого до пятого класса участвуют. Мы благодарны Наневу Виталию за то, что он столько труда вложил туда и столько работал с детьми. Они очень хорошо показывали, они очень хорошо инсценировали. И большое спасибо Виталику. Драмкружочы къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ зӕрдиагӕй архайынц хӕдархайгӕ театралон аивад ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй ном кӕнынц се скъолайӕн. Ахуыргӕнджытӕ дӕр райгонд ӕмӕ сӕрыстыр сты сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныхсӕзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры район уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, рауардзӕнис чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.